Oke guys, kita udah nyampe di spot. Kita masih penasaran di sini guys. Kita coba lagi. Ngalui jatuh guys. Ayo langsung. Naik lagi airnya. Airnya naik lagi kayaknya ini. Mantap. Mau kita guys. Orang yang pernah ngeri banget ngeri. Alhamdulillah. Amis. Cuma nimpain kagak kena. Itu baru dua kali lempar masih nyambut. Aku lemes. Udah keluarin. Si Ubek orang di bawah. Bek. Udah dia keren bawah.
Strike boy. Strike boy, mantap. Strike pertama. Akhirnya nggak boncos boy. Ini udah dapet satu-satu. Lumayan. Ini guys, suasana di siang hari. Cukup panas di sini.